Día 8 del Adviento felino. La Navidad puede ser muy bonita, pero puede acabar siendo más tóxica que tu ex. Y en este caso te voy a contar qué cosas aparecen en Navidad que pueden ser muy peligrosas para la vida de nuestros gatos. 1. La famosísima flor de Pascua. Puede llegar a ser mortal. Además, el acebo o el muérdago, que también es muy típico en estas fechas, es extremadamente peligroso. En esta época aparecen las grandes bandejas de dulces en la mesa. Mucho cuidado. Los gatos no deben comer azúcar. Puede costarles la vida. También es muy común decorar la casa con espumillón, lazos, cintas. Los gatos, por naturaleza, van a ir a tocarlo e intentar jugar con él. Si lo ingieren, podrían morir. Y recuerda que lo único que acabe en urgencias este año sea el árbol de Navidad porque tu gato te lo ha tirado 8 veces.